Os oes gennych blentyn ym mlynyddoedd 2-9, bydd yn sefyll profion darllen y Rhifedd Cenedlaethol yn hymor yr haf. Yma yng Nghymru, rydyn ni wedi datblygu profion cenedlaethol yn seiliedig ar yr hyn mae'ch plentyn yn ei ddysgu yn yr ysgol. Golyga hyn y bydd yr athro'n gwybod mwy am gynnydd eich plentyn. Fe gewch chi ganlyniadau eich plentyn gan yr ysgol cyn diwedd tymor yr haf. Ar y papur, bydd 2 fath o ganlyniad. Bydd y cyntaf yn dweud wrthych pa mor dda y mae eich plentyn wedi ei wneud o'i gymharu â phlant eraill a gafodd ei geni yn yr 1 mis a'r 1 flwyddyn oedd yn sefyll y prawf yr un pryd. Gelwir hyn yn sgôr safonedig ar sail oedran. Caiff sgôr eich plentyn ei dangos fel croes a'i chyflwyno mewn siartiau fel y rhain. Y sgôr gyfartalog yw 100, sy'n golygu y caiff 2 blentyn o bob 3 sy'n sefyll y prawf, sgôr rhwng 85 a 115. Os bydd sgôr eich plentyn rhwng 70 a 84, efallai y bydd cymorth ychwanegol gyda darllen ei rhifedd o fydd. Os bydd sgôr eich plentyn rhwng 116 a 140, efallai y gellir rhoi tasgau darllen neu rhifedd mwy heriol i'ch plentyn. Mewn rhai achosion, efallai na fydd eich plentyn yn cofnodi sgôr, enghraifft, is na 70 neu uwch na 140. Gall yr athro roi mwy o wybodaeth i chi am hyn. Mae'r ail sgôr yn dangos pa mor dda y mae eich plentyn wedi ei wneud o'i gymharu â phob dysgwr yn yr un grŵp blwyddyn sy'n sefyll y prawf ledled Cymru. Mae hyn yn eich helpu i weld cynnydd eich plentyn dros gyfnod o amser. Gelwir hyn yn fesur cynnydd. Hynny yw, mae'n tracio sut mae'ch plentyn yn ei wneud o flwyddyn i flwyddyn mwyn i'r ysgol allu darparu'r gefnogaeth briodol. Caiff y sgôr ei dangos fel croes mewn bloc mwy tywyll, fel yn y siart hon. Bydd y frawddeg o dan y siart yn dweud wrthych a yw'ch plentyn ar tua'r un lefel ar flwyddyn blaenorol, neu'n is, neu'n uwch. Mae gwahaniaethau bach yn y sgoriau i'w ddisgwyl o flwyddyn i flwyddyn. Os bydd y frawddeg o dan sgôr eich plentyn yn dweud bod y sgôr yn is na'r flwyddyn gynt, yna gallai fod angen cymorth ychwanegol ar eich plentyn. Os yw'r sgôr yn uwch na'r flwyddyn gynt, efallai y byddai tasgau mwy heriol o fydd eich plentyn. Enghraifft, mae'r siart hon yn dangos ychydig o wahaniaeth rhwng y flwyddyn ddiwethaf a'r flwyddyn bresennol. Mae hyn yn dangos bod perfformiad eich plentyn dros y flwyddyn ddiwethaf o fewn yr ystod addysgwylir. Fodd bynnag, gan ei fod yn dangos tuedd tuag i lawr o flwyddyn i flwyddyn, efallai'r hoffech drafod hyn gyda'r athro, mwyn gweld a oes angen peth cymorth ychwanegol. Mae'r siart hon yn dangos llithriad bach. Mae perfformiad eich plentyn o fewn yr ystod addysgwylir o hyd, ac efallai nad yw'r llithriad yn golygu nad yw'ch plentyn yn gwneud cynnydd. Nid profion yw'r unig ffordd o weld sut mae eich plentyn yn ei wneud yn yr ysgol. Mae'n bwysig siarad â'r athro i gael darlun llawn o sut mae'ch plentyn yn ei wneud. Mae llawer o bethau y gallwch ei gwneud adref i helpu'ch plentyn gyda darllen a rhifedd. I ddysgu mwy am hyn, ewch i'n tudalennau Mae Addysg yn Dechrau yn y Cartref ar Facebook a Twitter.